Ka office jong ka District Animal Husbandry and Veterinary Officer West Jinti Hills District Jowai hakas ngibaar kalarke gas ngibertip World Zoonosis Day 2021. Ia kabala penlong ha conference room jong katihi ka office rekam kabron ha mentong Jowai halor kapang kabaong. Let's break the chain of zoonotic transmission. Bat kaneka de ga jingpang kabebet na kimrat sya ubreu. Ia kajialang la penyai Dr. D.I. Kejam Ubreu District AH and Veterinary Officer West Jinti Hills District. Harangkat kajinalang ukongsan Dr. KB Sakhar Director AH and Veterinary Shillong. Nang taki officer kinong rep hakakam rijing na po ka West Jinti Hills District bat kiwi-kiwi. Nakaliang ka office kalarakhe kanigasngi daga basam kumju yakikor ot plang bapenankam daga borbreu sya kinong rep kibaladan hadu arp saungut hapo ka West Jinti Hills kibadai kinong rijing ri kum kimasi kisnyang kisiar bat kiwi-kiwi. Lengba ka jing penlong kum kane ka program kan ai jing matoy kumju ikinong syanong bakin tip kumno banyada na ka jingpang bamenta dak ba ai nuksaru agane ka jingpang COVID-19 kare ka we na ka jingpang ba syarkai henry daga jing trailang on sala man pendu no sisendan ya kane ka jingpang daga ba syim ne ka dawai tika balas na kerpang da kiriwat banya. Milk mission, nampakari mesti. Katong ka statistics, dan mencisni Monday, narangi siyang dairy officer, managing director ng milk union. Yung yang baka per capita availability of milk po Jinti Hills, West Jinti Hills, kalong tang 24 gram. Dahil, tang 24. Overall average yung state yung ikadi 85 mata. Andray, Jinti Hills District, West Jinti Hills District, kadi ko one of the lowest state Paraguay. Kaya kadaw badang duna bahaginong masi po Jinti Hills. Ikwa bangin encourage ki bikin ga masi. Nama kadi ko way ni kilat giban ay kam ay jam mikis kam tam ikon samla gibam dan kam panjang. Sibon ni ginong masi pinpet kam tam ko way ni society po megalia ka balaklan bahagata ka umlingka Milk Cooperative Society. Kibas majority nagi longyeng gijong ki menta kilabit kilabyang. Kilalong kibabit babyang ba tang nagari masi mentang kami syuk hiwi-hiwi. Kilarus pa aro hindi taw ang kilabit labyang kilarus pa labon giye. Tikadon sigun ka scoop. Mentay ka chilling plan o ya ka dairy plan jong Jinti Hills in improve in increase ka capacity jong ka dapat mi pa de ginori masi nanggung iyo ko do dela ba parsan bale kiri sarkar ka offer ki lab jingera matkiyo ye ka region ri hakaris nyang lele ke digan number 1 project ka government of Meghalaya amta population jongi ki jongas nyang dang ha ka sans na news na menchwa karang lang 5 lakh andai ki di sans na namba ki program ki fair ila po almost 7.5 lakh increase about 24%. Bale, namar ba ki babu ki nong region ri ni kila I ba ris nyang dari ko way ni the region ri ka don si sha ka la ka ban ai ka mai jam ban monra ka yo ka par. Den na ta daw ki be ba lamba ka jing sim menta ka jong ki isalala ban tum kiyo. Ba ka target jong ni ka lomba. By 2025, sa ka dia sna menta sa license. Ngidon sa ka way ka ambition ka jong itu kuat kejongi. Bahkan 24% kan jump sejak 35%. Narangila ban achieve 35% increase. Ban penkiyo ye kejingdan kesnyang state kejongi by 2025. By 2030 ngin salong self sufficient. Nginom pang kam siya nginon ras nyang nasyaba. Den at tagadaw mentak senang nginon di project kita he pat. Apollo is project kita he tam ya kapigari development ka diha Meghalaya. Government of India ka ai pisai ngi sibon bingin snai ki multiplier farm ki behe apo state ki jami